Main memory and not gone by. La parte que me hizo referencia a algo de Noise de Pizza Tower. En esta parte dice esto. Lo que dice es Noise, el personaje de Pizza Creo que me disfrutó mucho esa parte. Bueno, si quieren muchas referencias al Pizza Tower, es solo una parte cero, porque ya comienzan las referencias. Bueno, chao.